যত media rokno tinero aimani bagai tai joto nai tongai tapok tai bukuk sono rumaya faro tini 25/6/2025 o salmari o sini Belbari Sub-Zonal nengai जों जेटा तिते दिसिने होइते रिजर्व मानि Sintex of distribution Bakjakha konsan BCS sini Belbari Sub-Zonal andara tongo 10ta BCS Nukhungni o BCS ni bisingo jotone kerei o bai Nukhungno nai sini BCS ni sini chairman rokni through Bakjakha angkai जों abo tite disino belakena hamai mario tei bubagrano especially bubagrano bini sai to Mumbai no abo hai je dinani opportunity जोंनो remani bagai bubagrano belai belakena hamai mario tai tite disino belai